Me sijum Ferki Demirovski, avava taro Delčevo, ali poviše taro 20 berš sijum ko Skopje, sredno škola završingjum ko Skopje, o fakulteti, jekh delo ko Skopje, jekh delo ko Koranipa. I sar so džanena, ko momenti keraja jekh but interesno proekti, odnosno razvinaja tehnologija, proizvodstvo ko mobilna telefonija. Znači, amari firma prvo počningja te rodinel pe taro Dubai, sar jekh gradi kaj so podržinena pe but biznisija, jekh država kaj so podržinela, em na naplatinela danok, em šaj but polesno te plasirinen pe o bukja. Znači, o proizvodstvo ko telefonja kerela pe ki amari firma ki Kina, ko Hong Kong, a dodeka i distribucija, o marketing i logistika kerela pe ko Dubai. O Министерство за економија taro Dubai sekova berš birinela najinventivna kompanija ili kompanija so kerge nesavo noviteti ko lengiro butikeriba. I akava berš amen da sijam delo taro odola firme so naprevarinen pe te len nagrade bašo najinventivna ili najšukar firme so i registririme ko slobodna ekonomska zona ko Dubai. Amen sijam but gorda so taro pobuter taro 100 firme uspengjam te ova ko štarto than ili ko top pandž finalistija. Samo te dav tu sar informacija deka but bare firme sine amari konkurencija, amen sar jekh tikni firma ili sar jekh nevi firma, o министерство dengja amen but akcenti deka isi amen jekh inovativnost, jekh proekti kova so odola o bare firme nae len, i, na primer, šaj te vakerav tuke, prvo sine Deutsche Telekom, dujto sine Turkcell, trinto sine Saudi Telekom i štarto sijam amen. Na odori prodolžinena isto but bare firme, sar so i Du, taro Dubai, bari firma sar amende so i za Telekom. Ali mislinava deka adava o министерство em i vlada taro Dubai prepoznangja deka amaro proekti ili amari inicijativa so keraja si but inovativno, em šaj te uspejnel ko but pobare thana. Plus, but si interesantno so dengja amen bare poenja ki amari buti, si amen targetirinaja pazarija kola so dži akana kala o bare firme na kerge buti. Na primer, Biontel biknela pe ki Indonezija, Malezija, Vijetnam em Tajland, ko azijska thana, a tari Afrika biknela pe ko Ivory Coast, ki Ruanda em ki Nigerija. Znači, firme kola so, ili tema kola so bare firme, saore kana ka keren nesavo produkti, uvek džana te biknen ki Amerika, ki Evropa, i bistrena adala tikne tema kola so isto isi len potreba baši nevi tehnologija, bašo razvoj, baši inovacija. I mislinava deka adava momenti dengja amen but baro prednost te šaj o министерство taro Obedineta Arapska Emiratija te del amen adaja pusti. Kana dengja amen o povik te prijavina amen ko konkurs, kana dikhljam i konkurencija koj andre ko predstavuvanje da kana sine amen i prezentacija anglo ministeri sine so but tikne očekuvanja deka o firme so sine uzi amende si firme kola so postojinena but berša, firme so but pobare kapitalja, ali eke o Devel nekako sklopingja o kocke te prependžarel o министерство amari inicijativa i te khuva ko adala pandž najšukar firme ko Dubai. Pa, mislinava deka adava si jekh kohezija taro poviše manuša, kaj so i glavna ideja iklili mandar, ali ništo na kerela pe korkori dok nae tu šukar timi. Ko momenti isi amen trin timja kola so kerena zaedno buti, jekh si o timi taro 10 džene kola so vodinena o proizvodstvo ko Hong Kong, panda 20 džene so kerena buti ko Dubai, em panda okolu 10 džene so kerena buti ko Skopje, so i non stop ko komunikacija i mislinava deka o preduslov za jekh sukses isi te ovel tu šukar manuša, so ahavena tiri vizija em šaj te ispuninena adava so mislinea. Me mislinava sar so i phareste jekhe manušeske te uspejnel, normalno manuš, jekhe romeske i but pophareste te uspejnel, posebno ko biznis, deka mora te sikave tu duplo poviše. I sekako deka o drom si pharo, ali mora te misline deka sekogaš isi nesavo izlez. Na primer, man sine man but uspehja da, neuspehja da ki Makedonija, ali uvek razmislingjum deka sekogaš isi izlez tari sekoja situacija. Znači, manuš treba te ovel uporno, te iskoristinel po džanipe, te iskoristinel o manuša so i uzi leste, i sekogaš te verujnel deka šaj te uspejnel. Ako našti te uspejnel ki Makedonija, ka uspejnel ki Germanija, ako našti te uspejnel ki Germanija, ka uspejnel ko Hong Kong, ko Dubai, ko Vijetnam, ki Afrika. I lumja si but bari, em o šanse i but bare. Amen o manuša, posebno o Roma, sijam but kreativna manuša. Isi amen adava, so vakerel pe, biznismensko duho, so šaj te iskoristinel pe, i mislinava deka ako pravaja amari godi ko sveto, znači, ma te dikha le o sveto samo sar Makedonija, mislinava deka isi amen but šanse za uspeh. Mislinava deka ako sian uporno, sekoj šaj te uspenel. Znači, me avava taro jekh but tikno gav taro Delčevo, i sekogaš isi ma bari vizija te kerav nešto mandar. Znači, iklilum taro gav, avilum ko Skopje, sar jekh čhavo ko 14 berš, počmingjum korkore, bizo dad, bizo daj te snažinav ma ko adava baro gradi, na džanava kozom drom, samo našavdilum ko Skopje. Znači, palo odoleste na prestaningjum, gerum, zapišingjum ma fakulteti, završingjum ma fakulteti, počmingjum te kerav buti e Romenge preku ko nevladine organizacije, palem, znači, sekogaš trebel te ovel tu ideja te nadgradine tu tut, em te sikave okole manušenge da, bilo te oven gadže, khoraja, čhibane, bilo so, deka tu šaj te ove minimum barem kozom lende, ako na pošukar da. Odoleske mislinava deka trebel te ovel amen nadež, ako investirina amende i isi amen jekh šukar vizija deka mangea te barjova, isi amen možnost, nekogaš nekaske i popharo, nekaske i polokho, ama uvek o uspeh si odori. O Roma isi len adava biznismensko duho, ali mora adava te poklopinel pe so obrazovanie. Znači, mora amare Roma te džan ki škola, te završinen pi škola, te isi len adava so vakerel pe formalno obrazovanie, i posle ponaodori kana ka družinen pe avere manušencar, bilo taro save nacionalnostija, ka šaj te khuven em te iskoristinen adaja situacija so nudinela le ili država, ili nesavo ministerstvo, ili nesave stranska fondacija, deka kana isi tu osnova, makar neka ovel samo sredno škola, isi tu osnova sar te komunicirine manušendar, sar te objasnine ti ideja. Šaj te ovel tu ideja, ali našti te iskažine la avere manušeske te ahavel tu so mangea te kere, kova i to rezultati, em so bi dobinela o manuš ako kerela buti tusar. Odoleske mislinava deka obrazovanie dela adaja opcija e manušeske te ovel ki situacija te objasninel so i leskiri ideja, em sar mangela te kerel adaja ideja. Trebel te stvorina amen jekh elita taro Roma, kola so ka oven sar jekh primer e terne manušenge deka me da šaj te ovav biznismeni, šaj te ovav uspešno političari, šaj te ovav uspešno muzikanti. Znači, ko momenti amen adaja elita naj amen. O tikne čhave, na primer, uvek trebel te dikhen nesave gadže ili nesave čhibane ili nesave avere manuše so mangena te keren pestar, ali mislinava deka isi jekh generacija kola so bi trebalo te iskoristinen akaja situacija, te sikaven deka dokolku sian uporno, šaj te ovel uspeh, em te sikaven e terne manušenge deka šaj te kerel pe nešto. A mislinava deka akala bihradžakere organizacije isi len adaja možnost deka delujnena ko teren, te sikaven e manušen, em te upatinen le ko jekh drom te šaj te oven uspešna. Mislinava deka ako rešinel pe adaja političko situacija so arakhlja amen, i ako i Makedonija khuvela ki Evropska unija, ko NATO, ka phraven pe but bare fondija za inovacija, za razvoj taro biznisija. I palem phenava deka o Roma dodeka ako šaj te organizirinen pe, em te isi len jekh institucija so ka pomožinel lenge sar te iskoristinen adala fondija, šaj te oven but uspešna. Odoleske, zaki Makedonija, mislinava deka trebel te ovel nesavo produkti so i pristapno, so i korisno, sekoj te šaj te koristinel le. Znači, me akana da dikhava man bute Romencar i rodava nesavi biznis ideja kaj so šaj te kera partnerski, te podržina nesavo romano biznismeni te šaj te vazdel pe. I sium zastupniko za te kerel pe jekh adaja mreža so isi len, na primer, jekh mreža taro stranca so vakerena len business angels. Znači, adava i manuša so i biznismenja, isi len jekh delo taro lengoro kapitali, so mangena te investirinena le zaedno nesave avere manuša. Na primer, tu sar kjani isi tu nesavi ideja, ama nane tut kapitali, ali mislinea deka adaja ideja i uspešno, trebel te ovel amen Roma biznismenja sar mande ili aver uspešna manuša, kola so ka phenen, dobro, kjani, me ka investirinav ko to proekti, ali ka ova kja zaedno ka vršinaja adaja buti. Soske mislinava o najbaro kapitali so šaj te ovel i so najviše ceninela pe si ideja, em o biznis. Soske šaj te ovel tu but pare, ama ako nane tu ideja, ništo na kere. Odoleske mislinava deka o Roma i but razvime ki godi te šaj te den šukar ideje i nadinava man deka ki idnina ka ovel amen nesavo isto partneri ili ortako so ka šaj te podržinel.